Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non akimi alarmajan, mate video album alarmajan amen ke lalo, Sampri Manai Ason. Senso Studio Production ahin pen kebonda, ilitum labangso alarmajan lang-ik longpo. Lasi pini ke labangso alarmajan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso alarmajan along chepajan abangpi lake nongnam chethangklong, mate arje keme nai actress, alangli amen ke Urmila Ingti Hansekpi. Alangliphan ilitum labangso alarmajan along alangli chepajan theklongji. Labangso alarmajan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Kedalo Rengma. Alangliphan sitame ilitum labangso alarmajan along alangli chepajan theklongji. Labangso alarmajan along kelun atum mate singer atum amen ke lahenlo. Nongnam chethangklong mate asi kejume nai asinger atum, alanglitum amen ke lalo Bari Rongpharpi lapen Mongol Rongpi. Alanglitum asesi ilitum labangso alarmajan along ke ilitum arju-ik longpo. Nanglitum labangso alarmajan mate avideo album nanglitum lang-ikji pute official Senso Studio Production present YouTube channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen nongnam chethang nai video hai mate actor actress avideo lang-ik verete, nanglitum Hensek channel official subscribe-ik non lapen like ta pi-ik non lapen comment nangtenegri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.